Bonjour mes petits ectoplasmes. Le sujet du jour sera vivre sans bonheur. Est-ce vivre sans honneur? Ce sera un bonheur de m'essayer à une forme inédite que vous me ferez le bonheur d'écouter. C'était un petit bonheur que j'avais ramassé. Il était tout en pleurs sur le bord d'un fossé. Quand il m'a vu passer, il s'est mis à crier: Monsieur, ramassez-moi, chez vous emmenez-moi. Je ne suis pas Félix Leclerc et je ne ramasserai pas le petit bonheur dans la suite de mon intervention. Je peux vivre sans ce petit bonheur. Serais-je pour autant un homme vivant sans honneur? Vivre sans bonheur, est-ce vivre sans honneur? Le petit bonheur supplierait: Mes frères m'ont oublié, je suis tombé, je suis malade. Si vous ne me cueillez point, je vais mourir, quelle balade! Je vous vois déjà répondre favorablement à la supplique du petit bonheur. Je peux paraître, de prime abord, prime sautier, à prendre à la légère la détresse de ce petit bonheur. La suite me donnera raison. Je me ferai petit, tendre et soumis, je vous le jure. Monsieur, je vous en prie, délivrez-moi de ma torture. Et qui me libère de la mienne? Que l'on puisse croire qu'avoir un petit bonheur tendre et soumis à demeure constitue à mon bonheur, demeure un mystère pour moi et m'attriste. Je suis peiné qu'on délivre de cette manière. Alors, dans ces conditions, je ne prends pas le petit bonheur, je ne le mets pas sous mes haillons, je me dis bien, faut pas qu'il meure, et qu'il se trouve une maison. Honnêtement, si je n'ai pas mieux à lui offrir à ce petit bonheur que d'être tendre et soumis, je peux vivre sans ce bonheur, que le petit bonheur trouve mieux pour sa guérison. Sur le bout de son cœur, je ne laisserai cette chanson. Félix Leclerc poursuivait différemment, mais je ne suis pas Félix Leclerc. Mes jours, mes nuits, mes peines, jamais les oublier. Ma vie de désœuvré, je m'en fais une alliée. Jamais peur qu'il pleuve dehors. Mes amis ne me feront pas de peine. Je n'aurai pas de petit bonheur à qui dire que c'est ma reine. Non, je ne suis pas Félix Leclerc. Et si je vis sans le bonheur de cette chanson, c'est que le petit bonheur de cette chanson doit être ramassé par un autre que moi. Seulement, c'est là où la chanson devient cocasse pour celui qui accueillit le petit bonheur. Je laisse continuer l'heureux élu de la reine. Or un matin joli où chifflait ce refrain, mon bonheur est parti sans me donner la main. Oui, le bonheur est fugace, saisissez-le. Prenez un instant de bonheur, car un jour, peut-être, vous chanterez comme Félix Leclerc. J'eus beau le cajoler, le supplier, lui faire des scènes, lui montrer le grand trou qu'il me faisait au fond du cœur. Il s'en allait toujours, la tête haute, sans joie, sans haine, comme s'il ne voulait plus voir le soleil en ma demeure. Le bonheur demeure instable. Instable demeure que le bonheur à la bonne heure. Cette histoire fait-elle de l'homme qui perdrait son bonheur, un homme qui vivrait sans honneur? Et fait-elle de moi qui connaissais cette histoire, un homme sans honneur à ne pas avoir voulu de ce bonheur-là? Vivre sans bonheur, ce n'est pas vivre sans honneur. Laissons un temps la chanson et le côté romantique du bonheur à deux. Rien à carrer de la vie d'artiste. Merci Kenny Arcana pour la transition. Non, vivre sans bonheur ne colle pas avec vivre sans honneur. Quel honneur au bonheur du nananaire, quel bonheur à l'honneur du va-t-en-guerre. Quelle horreur que de combler de déshonneur celui qui n'est déjà pas comblé par le bonheur. Il n'a pas assez souffert le pauvre homme avec son petit bonheur? Voilà ce qu'il dirait. Attention, instant Stromae. J'ai pensé à mourir de chagrin et d'ennui. J'avais cessé de rire, c'était toujours la nuit. Il me restait l'oubli, il me restait le mépris. Enfin que je me suis dit, il me reste la vie. La vie, être heureux de vivre le bon, le mauvais,
et de savoir le bon quand on a connu le mauvais. Le bonheur, c'est apprécier ce que l'on a, car on sait de quoi on pourrait manquer. Le vent se lève, il faut tenter de vivre. Les vers de Paul Valéry s'envolent aussi vite qu'un instant de bonheur. Attrapez cet instant. À chaque moment, vous vivrez sans bonheur. Dois-je considérer une fatale perte d'honneur? Si vivre sans bonheur, c'est vivre sans honneur, alors je suis en République du Bhoutan, où le bonheur est une injonction perpétuelle. Bienvenue en République du Bhoutan, sois content! Si c'est ainsi, je fais comme Félix Leclerc. Je reprends mes peines, mes deuils et mes guenilles, et je bats la semelle dans des pays de malheureux. Quel est le lien entre l'honneur et le bonheur? On enlève un B, on rajoute un N, du H, et j'ai un space BN? Ça me fait à peine un goûter comme argument. À l'argumentation, une belle jambe, et cela ne fait pas le petit bonheur de l'auditoire. J'aurai l'honneur d'avoir osé le jeu de mots. Pardon d'avoir juste essayé de vous voler quelques souris. Merci Matmata. A contrario, vivre avec honneur. Vivre avec bonheur? Les lauriers de César tombèrent bien bas en un tout coup, mes filles. La gloire de César n'apportera à l'illustre Jules César que d'être poignardé par son fils. Que de bonheur! L'honneur et le bonheur ne font pas bon ménage en littérature. Le Cid, Roméo et Juliette, les leçons de Maître Panurge chez François Rabelais ou Puiset. L'honneur et la bienséance ont longtemps œuvré contre le bonheur. Le bonheur en forme de renonciation est alors lié à une forme de contentement de sa vertu. Le bonheur se fait plus sage en vieillissant, et le sourire ridé de cette dame qui ne vit plus de grand bonheur n'a-t-il plus d'honneur? Arrive alors ce jour où le chansonnier, libéré de son petit bonheur, écrit « Aujourd'hui quand je croise une fontaine ou une fille, je fais un grand détour ou bien je me ferme les yeux. Je fais un grand détour ou bien je me ferme les yeux. » Rouvrons les yeux. Et pour ceux qui le veulent, vous pouvez les refermer, afin d'imaginer un monde moins bouffé d'orgueil, un monde moins attaché à ces honneurs mal placés, qui sont légion, et vous visualisez un monde prendre forme, où ne s'écrase pas le faible pour une question d'honneur. Rouvrez les yeux, pour voir l'oiseau. Le bonheur est oiseau, non petit, tendre et soumis, mais libre, gracieux et vif. Tout le monde voit cet oiseau s'envoler pour une raison ou pour une autre. Aussi, l'homme sans bonheur serait un concept aussi inaccessible que l'homme sans qualité dans le roman du même nom. Dans ce roman, le personnage principal Ulrich se voudrait être l'homme sans qualité, mais réalise l'impossibilité de cette condition, car lui-même fils de bonne famille. Combien courts furent les bonheurs de certains, quand ce fut la récompense d'une vie d'artisanat, ils n'en manquèrent pas d'honneur. Dès lors, vivre sans bonheur ne pourrait pas vraiment être vivre sans honneur, car vivre sans bonheur? Non, trop heureux d'être là. Vivre sans bonheur, n'est-ce pas vivre sans honneur que nous offre la vie? Je vous remercie, les petits ectoplasmes, d'avoir suivi ce petit discours. La semaine prochaine, on en fera un autre petit. Alors, j'aurai comme possibilité, le degré de civilisation se mesure-t-il à la façon dont elle traite ses prisonniers? Pas très joyeux, mais bon, ça peut se traiter aussi, hein. Alors, on danse. Alors, on danse. Voilà, comme autre sujet. Le diable est-il dans le détail? Voilà. Qu'est-ce qu'il pourrait y avoir d'autre? L'union fait-elle la force? Et puis dans ce calepin, pour l'instant, c'est tout. Il y en a d'autres en réserve. Hop, sur parler, est-ce le contraire d'agir? Ou des choses comme ça. Je vous remercie de m'avoir suivi encore. Vous pouvez vous abonner si vous voulez. Ça vous permettra de savoir quand les discours arrivent. Ou quand les chansons d'Acapella du vendredi arrivent aussi. Vous pouvez partager si vous avez apprécié. Vous pouvez mettre un petit pouce.
Ah, lui, il en a pas de pouce. Ah si, là, ici. Hein, un petit pouce, comme ça. Salut. Hein. Faites comme lui, là, vous mettez un petit pouce. Bon, allez, c'est pas tout ça, mais bon, je vous dis salut les ectoplasmes et suivez votre ligne de vie.